Алан еще достар, барша алтара салем, сдерем бригмен Эндерсон, жени достар, бгом без сдерме бриге достар, Майнкрафт, прах достар, бгом без моптардың рөлін де унитым аламыз. В общем, менім қасымда Стронг, жени де Лимба, амыда скетіндер жегеттер, йоу. Йоу, барықтарыңыз салем, сендерме мен. Хой, Стронг, жени де Ешек Лимба. И және достар, бүгін біз сіздермен сол рөлдерінде ойнайтын боламыз, выживать етіп. Сіздерге ұнаса, әрине достар, лайктар басып көтіңіздер, арна тіркеліңіздер. Біз мына жерде ұнатамыз, сондықтан да, в общем, үлкен сізге рахмет достар. Так, давайте қазір біз енді выживаниемызды бастап көтейік. Итак, давай. Ай, дичь. В общем, достар, ескертпейін, қазір біздің выживаниеміз қудырып кеткен іске болуы мүмкін. Сондықтан да. Я? Я еще ходит как прикол вон. Это как хуй вон, куда ты сейчас? Айда сендер. Мы же там строим арт там. А, мы не выбесим это вообще так пойдем момент. Арт там, мен строим арт там, ты хорошо. Слава, уже там не сипать меня, бахнуть. Эй, я строим, кит пи, мудак. А, уйбай. Айда жүрді. Айда лауырытсын. Мен сендер қайдасындар дезіндер. Е, давай, Лима сен қой қайналып көтті, көрсетші шана түрікті. Басымен айналып көтті. Қаны? Қаны қазір. Нома? Қой ба? О, ешек баса, ешек. Басыңдар. Ош! Айбы. Қалайсы де? Жақсы шүкір өзің қалайсың. Нәңгірі, әй бұй басынай. Бұй, рағады кенді ғой? Сен қайталам көріксің бізді? Бізді қайталам көріксің сен кізайте, сөздерімізді. Өй, неге пөршің, әй! Ай, брат! Ой, бұй! Тиіспе өзге елдейін бұ! Ай, бұй! Жоқ қоям қазір. Е, мен пингвин деймін ғой, мен ақым үйдесіппін ғой. Бұны айтпақшылай, а. Сен мына мінендей жазда не істепсің, е? Айтам, кстати, е, олар полярный полюсте жүру керек қой, олар полярный полюсте. Кеттік ана выжиманием басып кетейік, кеттік ағаштындырамыз десең. Ағашты әлі сындырып отырмайсың, сындырамыз деп. В общем, достар, лайк басып көтіңіздер, арнаға тіркеліңіздер, үлкен сіздерге рахмет, қызыл кнопканы, в общем, серияға айналдырыңдар. Сырға айналдырыңдар, иә, кстати. Жігіттеріңді де арналарыңа тіркелуге ұмытып кетпеңіздер, кстати. Ай, бұй, алып тастамын, ей. Все. Кеттай, шашқа. Ешек бол, қайтадан, ешек. Ешекті харам ой. Өзі сондай, нелерге құсайды ғой бұл, просто сондайға ауысады. Кетай, құрай. Ей, мен дабинг айтып жатырмын, мен жақтан кетіндерші. Ей, бекем, бірге де ойнап отырсың. Басы мә. Хазим, бір басқа бір дұрын жүрінің. Ей, көріп тұрым ғой. Ей, кетік бай, ей. Барандарын несін өткізек та? Барандарын қосып. Төбелесі. Дабырам пажалуыт қойлардың районына. Кеттіге қойлардың машынын яқта отырады. Баран жетім қалайсың? Мен танысықсы кетіп тұрады ғой, баран. Айбы... Барандар орат десенде. Барандар... Біз игросы пілді. Кім-кім екен білмей тұрмен жүрмін жақта жеге? Ауылға ма, бүрін орыватырым, ош, өлдіртсен бүрінде. Ано, Лимба мен қасында ұйғырасы ұрттан. Екек мен өлдіптен дезінде, оны айтам. Еші жүнім берді тұрғымаған. Е, мен өлдірсіңде жүнім даласың о, дезінде. Жүнір қайдасындар, секіріндерш бір орында. Қысайма, секірген, тауыш қысап тұр. Өші, таппай қалай бірім, күттей, кетіп қаласындар, күттей, бір жүрге.
жанда бір какой-то қойлар ұрырдың ғой мен, сен бәдің ғой деп. Үй салып отыр, мәне қойлар үй салып отыр досым. Ай бұй. Қойлар үй салам, мәне. Дыну! Хоп. Все. Мән, ғе, мән. Пол жасайым қазір. Так, так, так. Полын құрастырам қазір, жеги. В общем, достар, сіздерге осындай выжиманиялар қызық болса, комментария жазып жүріңіздер. Рахмет, кстати, березовый доскаға. Пол березовый доскаға нәрсеміз, а? Бәрі оң қалып көремізді. Тездетіп істей жіберсеңіздер, өте керемет болар еді. Баяқты тек мен тұрам сенге. Давай қазір азып. Так, мен есікті неқтан салам мен. Адамдар әлеміне барамыз ба десеңе? Давай, давай, адамның әлеміне баректі. Все, адамның әлеміне келіндерсіндер. Эй, чё там, эй, семьям. А, кто-то, ойбай, ойбай. Семьям, ты будешь мне говорить хозяин. Ты чего? Хайс, хайс, это стронка, варка, видишь, стронка? Стронка, да, сын, эй, чё там, хозяин, имей сама взгэ? Мэш, ош, китндер. О, айбэш. Айбэй, халай алмазды мечел, ось, сразу. Курбандыкка дайын емес мэ, жәде, құрбандыққа қой тойамыз, е, мынауың асау қошқар сияқты ғой мынауың, ой, мә. Давай, ешек. Ай, бұ, асауынды шығы отыр. Мә, телепортация қолданы отыр. Мынауы. Не өкіпті өші, так. Мынауы, телепортация қолданы кен. Ой, ешек. Иха, иха. Мәне, ма, ма, ма. Давай, давай, маған, мен қалай аусам еу? Сол бана кнопка басасы ма? Жо, білем о. Бар ма бірақ ода, ода жоқ қол. Охе? Так. Ай бұй. Менде ишак, менде ишак. Ишак тауқтерніш маған, ишак тауқтерніш. Походу, менде ишактың жұмыртқасы бар. Ишак жұмыртқасы. Қайс, қай, ишактың жұмыртқасы. Бергел, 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 бергел. Берген нақтай, ей, олар ет. Ойбай, мен дұрсың қақ. Мә, өлтір. Давай, давай. Қой, ешек түлтір өтір. Е, брат, біз қалай қарап тұрып тұнаған. Қой, біздің братымыз өлтір өтір өм. Чего, біздің? Давай, бірге, бірге, давай, добит етпсек, көмектес. Добит етпсек, давай. Добит етпе, добит етпек, анаған кетіп қолым мүмкін. А, все, болды, ешек. Қатарымызға қосын. Қатарымызға қосын. Қой денен қаста, ешек бол. Ешек. Ешек. Все, ешек номер 3. Эх, айна. Айбэй, жарлатын болып көйесінде күлкіден айбэй. Дауны мен крамай мейсін. Таң еші, тя, қалай, қалай. Сейшкім семіз біз, брат. Сейшкім семіз біз. Олың қарың, ишәктің қолың қарың де, ишәктің қолың. Ұзуым ба? Басы. Так, үйден үйшасы керек. Я печкасы керек. Айбай, өртені батыр! Орманымыз өртені батыр кеттік біз. Зебра болып келесі де, зебра. Сон мотез ол зебра болып. Олар вообще қалай не істейді керек қой вообще? Скорость-тар мощно, брак. Походу. Я, блин, можно, у камеры достар шарат кендим, да? Крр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 рr Мен лава қаран көттір, жеге. А, жеге мен сүгі, ешек тәрі. Сен бір адамға тіңдеп тұрсың ба сонда? Адамға тіңдеп. А? Ай, бұй. Жа-жа, брат. Нормал, нормал. Болды онда. Асел, брат. Я бітема, адамдар. Е, ешек дізе бір өрін сүйт байды. Е, адамдар ды. Бір өрін сүйт мазақ сүйт болса да. Е, адам. Е, адам. Өзің адам деп. Е, адам деп. Е, сөйлеп, мазат отса да шын, біз ешектір, адамдар дейміз олар, ешек дейді. Е, е, сол ғы. Е, кукарику. Ай, бұл нәрі. Кукарику. Секрем, құшам, о, кайф, о, кайф. Қайфтан таппай қалдың сендер, да? Қастарыны жүрем ау деймін. Үйге барат мен, үйге барат мен. Мені, ешек, мені, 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 м
А, мені. Кукареку, кукареку. Утрчан, утрчан. Я біздің рас. Біз кіміз? Қазір астролог келем күтетіңдер. Ол сатқын ғой, әр нәрсеге айналып кетті, ешек біз. Ешектер сатып жүр бұл. Давай, да, болса ешек. Еси, ешек дедің ғой, ешек дедің ғой. Не? Жалып кетейік. Давай, жалып кетейік. Ена, на хпсу көп қой, ё-моё. Стронгты бір орғаннан кейін түскетті ма, қалай қалай. Бір жабақтан. Мәсан, мәсан, мәсан. Ай, бұй! Алсан ұрлатты мені. Абы? Ешектің күші ол. Ше-ше, братаны, я ешек, я ешек. Бір жабақ. Қазір сендері тест болады, джиги тест болады сендерге. Кім мұнжат ешек? Или кім мұнжат адам? Короче, бірінші сұрақ. Адамдар не істейді? Шады! Ей, сен ауыса өрмеші? Все, лимба, адам, все, зачислили. Мұналама, күтірмеш, мұналама. А жақ, мұналама өткем. Все. Кел, сен үсінге мінек сендер, бізді қинадыңдар ғой, кел. Ешек бұл адам үстіне мініп жүрдің де? Блин, емай, хақауат болды мұнай сәрі. Жәмен күлкінен. Я шынмен сұраң тұрыс айтат. Адамдарын үстіне мініп еді, сендер бүті құрланыңдар. Я адам, менің үстіне мініп алатын бар еді ғой, е? Осы. А, я сұнай, білмей, не бауне уже ол модты, кәрсі. Но болды, я. Екі версак істегені ғой, кетті, жиге. Қалай демаламыз наң ішінде, вообще, я шығатын жер жоқ наң. Опа. Өсепсеміз сөз нафиг. Сауғыт. Ну, джоб текта, ёмай. Есекте әсерлад, да? Ешектер нормально жасайды бәрілі. Адам құсап сындырады оларды да. Толерантность қайда біздің атымызға? Айтып қояйын, ертеңгі күні мем шықып кетпесінші. Үш ешектер. Стронг Эндерсон Лимбо ешек. Сол, мем шықып кетті. Мазақ болды. Майнкрафтта ешек атымен танылған үш ешектер бар деп. Эндерсон Стронг Лимбо дейсін. Сол, Бэтмало, на Бэтмало. Кстати, пароль лимба символы, идея вердума. Айт по-моему, это вообще он дает. Ну, ещё ты не едешь, не поймай. Айбай. Ну, ещё ты не едешь, а? Уже не едешь, уже зима. Ещё кает, лимба. Ещё кает, лимба, ещё кает. Эй, бра, ещё кабар, го? Гиверет, о? Не жидите, гиверет, дизамо. Айбай. Так. Короче, достар қызықты болып отыр, өте күлкілі. Лайк тарасы басып көтіңіздер, комментарий жүріңіздер оста, ешектердің елі бұстан бір күлкілі серия жасаған қаласаңыздар. Мүмінші жай бостан босқа жүрім, давай кеттік шақта бар айк тездетіп. Я, ешектер қақта болып. Мүмінші та бар, короче, тіпір асындыр маған. О, таста болдым. Ох ты, өжін ақ, ош. Эй, затын дұрламандыр, затын дұрламандыр. Таза ешек болсындар. Қалғандары бірдеңе қо. Тастарымды ұрламандыр, ешек басыңыр тұзы. Тұзы ешек дейсін. Ешек! Деп айқалы отсынды. Мазақ қылдырмандыр бізді. Адам екенсіңдер, таза адам. Беттерің айтайын, адамсыңдар десе. Ешектер. Ешектіңдер жаны бар деп. Ай бұй. Я, менде алма бар. О, давай да, алма біздің неміз қо. Нататын тамағымыз ғой. Құмайы біздің нататын тамағымыз жуынды дейсінде ойын айтам. Жоқ, біздің нататын тамағымыз не бар ғой, пакет бар ғой. Мүстерінен пакет дейші. Жей береді ғой ешектер. Бәр бір ғой бұрау деді. Қойы, тұм ешек бөк бөтті қой қосын. Тама адам қой көлік. Ешектердің өзі айтат жарым, мұналарын тупой ма деп. Сөйттім, ё-мо-ё, біз не істеп отырмыз әшем, ешектің. Несін білдір отырмыз репутациясын. Сол ғо?
Кан. Кәдімдей түп жатты ой ешектерді. Ебірі, ешектер ютуб қарайсын бәді? Өйдің көрбесін шығаттық нау. Ошна, үйдің кришасын жаса батыр нау. Ебірі, қараш, ешектер ютуб қарай ма дейсін? Ютуб ба? Өмірде... Өмірде ешектер көп емес бе, деп өлің шақтын сеге. Адамдар, адамдар көрсетеді жәр. На, сен, голфтарың жаманда деп. Кстати, идея бар бар ғой, давай ешектер туралы бөлім шығарайық па? Ешектер. Көзіне жан шығып ұрадын ойлар деп. А, айтпаша, подписчиктерің айт былай. Үйлерімде ешек асырайтындар болсаңда, сонда осы видеоны көрсетсеңдерші. Телефон сындырып сөйтесің да? Аузымен қысып алып, лақтырып жүрсеңдер. Сол күй, кейсің бізді. Дай саған. Короче, достар, осыдан біз осы бөлімді аяқтайтын шығармыз. Тағы да выживание қаласаңыздар, мобтармен комментарий жазып жібергізіңіздер. Құдыртқан выживание. Сіздерге ұнайтын шығар, наверное, құдыртқан выживание олар сондықтан выживание. Задание жазасың да, типа, бірдеңе орындап жүріңдер, мына мобқа айналып, бірдеңе орындаңдар деген сияқты. А, иә, кстати, достар, сіздердің өздеріңіз заданиелер жазалуыңызға болады. Яғни, мысалы, қойдың орнына суға секір деген сияқты, например, мысал айтып отырмын. Сондай сияқты задание жазуыңыз болады. Иә. И және достар, в общем, рахмет сіздерге үлкен көп-көп қарағандарыңызға. Ордан жігіттеріне тіркелуді ұмытып кетпеңіздер. Осы подсказкада ма бір жерде болады, әйтеуір. Білмеймін, сол жаққа қойып қойдым. И және, в общем, лайкыңызды басып кетіңіздер, арна тіркеліңіздер, достар. Үлкен сіздерге рахмет. Ал ендеше достар, сіздермен болған мен Эндерсон және де Стронг, Лимбо, Стронг, короче, сау болыңыздар.